yang sedang nunggu istrinya mau berangkat umroh. Nah, wajah-wajah capek. Yuk, anaknya sampai ketiduran. Keponakannya juga. Ini juga yang ngerekam. Awak Agung juga. Agung. Oh, Agung masih sehat. Ya. Nah, pura-pura. Padahal 5 watt. Pada lapar, pada ngantuk ya? Ya. Ada jadwal kan? Huh? Jadwal apa? Hah? Ada jadwal? Nggak ada. Ngantuk. Seremoninya masih lama kah ini? Hebat. Seremoni masih lama lah. Asifa tidur. Agung juga. Ikan Biban. Who's next? Who's next? Amin. Tahun ini deh bareng-bareng. Kapan? Iya. Who's next? Who's next? Next. Mudah-mudahan kabul kajate. Kabul kajate. Bareng-bareng berangkat semua. Amin. Suasana bandara pagi ini lumayan sepi. Ada pesawat. Pesawatnya nggak ada. Masih pada di pompa banyak.